Helo na, siwr i chi, croeso i rifin arall o'r Bwletin Ffermio. Ac yn y rhaglen heddi, dwi'n cael dod yn ôl yma i'r ardal lle gysyn magu i ddyffryn eiron yma yng Ngheredigion, a hynny ar gyfer Sioe Feirch Llambed. Wel, ymhen rhyw ddwy flynedd, y fydd y sioe hon yn dathlu i hanner can mlwyddiant, ond eleni eto, mae hon yn argoeli fod yn dipyn o sioe. Mae Sioe Feirch Llambed yw'r enw sydd wedi bod ar y sioe hon ers degawdau, mae wedi symud o Llanbedr-pont-steffan ers yw 8 mlynedd, a bellach yn cael ei chynnal yng nghysgod plasti hynafol Llan Llir ym Mhentre Tal Sarn. Ac i'r sioe brofi tywydd reit anffafriol y llynedd, ddi sadwn diwetha ar hael yn gwenu, daeth canodd y bobl ledled Cymru i Dal Sarn i un o sioe gyffyle cynta'r tymor cystadlu. Well, mae wedi bod yn sioe dda, ar hyn o bryd mae dros 774 wedi entro yn y catalog, so a joian nhw gyd i fyny na beth arall ynddo fe. Ond edrych o gwmpas a gweld y loris, mae'r can llawn, so allwn neb wedi dim byd, ni'n credu bod diwrnod da yn blaen ni. A mae'r tywydd hefyd, oedd y tywydd chydig bach yn anffafriol llynedd felly eleni, ond yr hael yn gwenu'r chi mewn yn helpu. Se chi ma boredd o ni yn becso, a pam oedd pethau'n dod mewn i'r tentej a pethau o'n nhw'n yn sôn, a o'n i yn becso, ond mae'r diwrnod wedi troi mas, wel, mae'n bendigedig. A'r dyrfa yw tipyn o bobl i troi mas? Mae ni siarad â bobl y gat, a o'n nhw'n gweud bod na nifer o bobl wedi troi mewn yma. Yn y blynyddoedd cynnar, oedd chymryd o'n cystadleuthau da iawn a llawer iawn yn cystadlu, oedd lot o'r gwobrau mynd yn lleol. Ond erbyn hyn, wrth gwrs, mae'r gwobrau mynd yn dipyn pellach, ynddo fe. Ond lenni fel petai, mae fel sef pethau wedi ail droi, mae llawer o'r gwobrau mynd yn lleol lenni eto. Ond wrth gwrs, mae'r bobl yma sy'n prynu, wrth gwrs, o Lloegr a thu hwnt, maen nhw gyd yn dod nôl i Geredigion i gael y gwad, wrth gwrs, ynddo fe. Dyma'r wythfed sioe ar ddeugen i'w chynnal yn Llambed, ac yn 2011, fe fydd y sioe yn dathlu ei hanner can mlwyddiant, ac mae yna drefniadau eisoes ar y gweill i nodi'r achlysur. Mae Dr. Wyn Davies, mae fe yn sgwennu llyfr i ni o hanes y sioe ar hyd y blynydde, sôn am yr ex-secretaries cynta a'r llywyddion sydd wedi bod ar enillwyr y sioe hefyd, ynddo fe? Rhaid i bob sioe gael llywydd, wrth gwrs, a gŵr lleol gafodd y fraint honno i lenni, sef Geraint Jones, o Fridfa enwog Nebo. Wel, maen nhw'n gweithio i bod i fod yn anrhydedd fawr, ond nhw wedi dod cymaint o weithiau i Llambed. Dyw heddi ddim lot o wahaniaeth i fi, wedi bod yma 48 o weithiau, bob sioedd yma. A ond nhw yn wareteigwi yn falch bod nhw wedi gweud, achos wedi bod ar y comiti os bod i 10 mlynedd ar 20. Achos nid pawb sy'n cael bod yn llywydd y sioe nag e? Na, dim pawb, ond mae pob un y comiti ni'n cael ei tro ni tyrnwchol. Ewn ni rownd, ydyn nhw gyd yn diwedd. A fi wedi bod nawr yn edrych rôl ar hwn. Ond mae rhaid bod y ddiolchgar i'r comiti am ddynig i yn llywydd. Yn ogystal â bod yn llywydd mileni, chi'n cael y cyfrifoldeb o feirniadu prif bencampwriaeth y sioe. Mae honno'n mynd i fod yn dipyn o gamp, sy'n rhaid fod, ydy? O, ydy, mae'n dipyn o gamp. Ond mae sy'n gymaint o gamp pethau rhai da wedi dod ymlaen, os oes rhai gwael wedi dod ymlaen, dwi'n gwneud y job mor rwydd. Ond mae judges golewda ni edrych, fi siwr rhai da mae byn heno. A mae'n braf gweld tipyn o bobl wedi troi mas, mae'n dweud mae'r tywydd siwr bod yn help. A'r tywydd yn help mawr, oedd hi'n bwrw fan hynny, amser rydyn ni'n rhoi y sioe at ei gilydd, oedd hi eitha llaith yma. Ond bore yma dechreuodd pethau agor, a mae mwy o ddynion mae lenni na llynedd, pyn bach. A gobeithio ewn ni o nerth i nerth. Achos maen nhw'n gweud bod rhyw'r diffyg arian mawr rwle weithlu weld e'n Llanbedr yn siop. Ac ymrif bencampwriaeth y dydd, roedd tipyn o waith gan Geraint Jones ar ei ddwylo, gyda gynillwyr pob adran yn ystod y dydd yn cystadlu i ennill gwobr o gampent a chwpan John Evans gwesti'r castell. A dyma'r canlyniad yn dod. Fe ath y brif bencampwriaeth i trem y môr sportsman, march adran ec o eiddo Dewi Jones a'r teulu, brydfa trem y môr o Fethania Gerllanon yng Ngheredigion. A'r gil wobr wedyn, y mynd i deulu'r Jones o frydfa Fronarth, Pennant Llanon, gyda'r cob Cymreig adran D, sef Fronarth Welsh Lion. Llong gyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw felly ac i holl enillwyr y sioe feirch yma yn Llambed eleni. Wel, gyda'r dydd yn dirwyn i ben yma yn Halsarn, mae bron yn amser i ni'n ei ffarwelio chi ar y bwletin am heddi hefyd. Ond cyn i ni fynd, cipolwg ar weddill y newyddion o'r byd amaeth.
Gall hyd at 600 o ffermwyr sy'n cynhyrchu moch ar raddfa fach yng Nghymru a Lloegr gael eu heffeithio gan bolisi newydd Ewropeaidd i leihau llygredd. Mae'r polisi sydd am leihau cyfraddau nitrogen yn yr air wedi nelu'n benna at ddiwydiannau mawr fel pwerdau, ond fe fydd hefyd yn effeithio ar gynhyrchwyr moch. Ac yn ôl Barney Kay o Gymdeithas Cenedlaethol y Moch, gall hyn fod yn gost ychwanegol o 5,000 ar hugen o bunnodd yr un i'r ffarmwr ac o ganlyniad bydd llawer yn mynd allan o busnes. Ac mewn arolwg gan gwmni Reader's Digest, mae wedi dod i'r amlwg bod mwy nag 8 mewn 10 o ddefnyddwyr yn ymddiried mewn ffermwyr, gyda gwleidyddion yn profi y lleia dibynadwy. Dim ond 5% o'r rhai aholwyd oedd yn credu yn eu gwleidyddion lleol. Roedd yr arolwg hefyd yn datgelu bod defnyddwyr yn teimlo bod ffermwyr yn fwy dibynadwy na'r heddlu, barnwyr ac offeiriaid hyd yn oed. A dyna ni wedi dod i ddiwedd yn rhaglen ni am heddi. Mi fydd y tîm yn ôl ddydd Gwener gyda bwletin arall, felly gobeithio'n wir y gewn eich cwmni chi bryd hynny. Ond am y tro, o Heulwen, Dyffryn Euron. Hwyl fawr iawn i chi.